Halo, halo, halê ma yaman o. Esker onto ma ser de, dormê ma qapan o. Esker zof o, welaxê ma nêdano. Şêrê diyarê Lasterî, tede mi zu duman o. Qemerê Hesên verê mixare de gino waro, şêrê min o beran o. Laçî berde birana çeto, esker amo do ma ser de, dormê ma gureto. Îmam ferman o, esker beter gino belkî. Namê pîyê min o min a. Çike moa mi kota ra teba bîya. Domanî nêqetelî. Nêqetelî, peydo ez ke bîne, zonaxê jê to vato namê pî panê ke nêmiro. Namê pîyê mi name ez ma. Pîyê mi îta Zazo eşt hukmat sere. Zazo ki da hukmat ro, di-hîrê serre tepîya hukmat emir da Dêsim, va ke şêrê Paloy ser de. Şî Paloy ser, pîyê mi şî Palo, ame serra bîne merd. Merd, ez 10 serre bîne. 10 serre pîyê mi merd. Ha, dozan Kirmancî bî, ma nê çekî girêday, bîne pîl. Ha, nika esto, 100 serre, 110 serre mi est. Albazê ma pîya ame dîna merd. Naza Molon, aşîra ma Molon, uza xorî bî, na yar berdê. Kalkê mi dewrês bîyo, pîyê mi seîd bîyo. Aşiq bîyo pîyê mi. Dîna, yena sona pîyê mi. Belge ro, ber be ber o. Na dewe se qonax bî. Se çê bî, se bere denge zinga tonga aşiro te tonga sene însano bide. Kes xo bi xo aşiro dêne pêro. Estêne cun ser, mordem cuna kesêne, malê cun berdêne. Pîyo de şîne beyvo. Na domu bî, ki pîyo de şîne beyvo, kemanê mi gurdin dîn tira, mi ke yanlış keman tira, dêne mi ro vatêne, ne doğru tay kar. Na pîyê mi ke merd, en huna pîyo de şîn, ez berdin ki to. Na keman teze bo, tede balmış bîyo. Na, sey bo. Boya xo rê şey. To do nêdineno ha. 38 de birazêkê mi bî. Apê mi ke nêkişîne, domanê mi, ez şîne beyvu, jû ame lê mi gerê mi, ez sêrî ame bî ger gurêtî. Ger gurêtî, yoksa gerê debe bîyo. Di domanê mi, jû 3 serre bî, jû 6 asmê bî. Ez amo çê de kota, ê domanê mi ger mi ra guret. Ger guret, ez şîyo, doktor de dermanê ger waşt, eke na wa zerre, zehîr bi, do mi kerde, jû şodir mi, jû sodir mi. Ha, do mi, lacê mi şî, Erzurum de esker bî, eskerî de Varto ke derpên beno, yardım beno Varto. O be di tenuna 480 metre de cem te sona kişîno. Jû lawika Lazê Usêrî vatinî. Şu asker ra amo Sayder ser re. Her kes a lawike zof has kerdêne. A lawika de fena bî yanî. Ay ke vatêne, îndî her kes hîn sesî sesî bervenê. Birênî, mesela, mum, a wayîrê bervîyo, mum kerdêne vila dewra. Dostê xo ardêne, ardêne bervenî. Bene, ardêne kemane cintêne, lawike vatêne, saz cintêne, mal sara birêne. Bulxur nêne ser, pîlay potêne, pe goşt teyra bî, werdêne, kay kerdêne, raqeşîyêne, govende guretêne, kay kerdêne, sey hata sor, tayîne di roj veyve guretêne de. Ez zewq bî. Ha cinî vatêne, ha camord vatêne, ha lawikê kirdaskî vatêne. Ap Silêman ke amêne veyve, sodir cinitêne kemanê ho, milet kay kerdêne. Ama eke bî son, cinitêne milet bervenê. Camord ser ke vatêne bervenê. Ama wexto ke cinî, ha, cinî ke vatêne, namê to Gulî ye. Saxa penê xitamê qeşî vate, tesela ma bepîye. Gulaga xo mi de erzon vile, ton belê ber asmanê vîye. Hîrê serrî to dima fetelîne, honde xo mirdî dîye. Ma kere beyde, ah. Ma çi îndî wastêne ke hep Silêman, Ap Silêman ke cayê der o, ma şîme o veyve. Nêjdîya dewe de ma vatêne veyve esto. Ma pers kerdêne, vatêne kam yeno, vatêne Silo Qiz yeno, ma şîne a dewe. Çunke ma zonêne ke Silo Qiz ke uza ro, a veyve zof rind o. De bika, bika, sevkanên Silêman. Nêzano nêva, goşo ma konena. Wata şira bêbexte rind fetelîye, sevkanê mi, sayê mi cîgêrê mi. Zerrê bêbextona to ra nêmano. Wata şira xayne rind fetelîye. Kes qarşî nêneno. Sino sur vatêne. Cêrê de, cê de cê çî. Ordîyê hukmat çadir nîyardêne diyarê koyê Sûrî. Esker ame na horte, ez kemanê mi horte, horte helayê de, na Tuncel de. Berdêne horte helayê de hata sor kemanê mi cendêne. Ha. Tayê berdî qir kerd, tayê amey ke mi bikisê, Yüzbaşı Qoçoğlu vatêne. Ha ke berê girêdî, eskerî berd kenê bozunê hepisana girêdo, onbaşî, qelem onbaşî bî, Şükrü onbaşî vatêne. Yo derg û başek, rest pasule da ve eskerî vake, dinini sikeyim vake. Kimse emir verdin, baba, kemaneci gazetenedir, yanımızdadır sen. Vake Qoçoğlu, dinini, Qoçoğlu da dinini sikerim seni de. Bana dedi, jandarmalar yanına sumu götür, ben ölmezse sen ölmezsin. Beni bıraktı. Allah razı olsun. Ya wes o, Heq to apê nêkero. Eke merdo ramet kero, o bî pîyê mi ez xelesno. Kam, kam ne, kam xelesîne. Ha, kam kotene dest, kop kere. Tey sür gurte, berî tu meyit werdene. Zulomot ê. Îşte ben, ya, çi qesey bikerî? Kes nêşîne meyto ra. Ben çend bikişîne. Ben pek çend qirçeme. Baba, baba, ti ke bişîne. O, na, o çem cêro hata pile muyî ki, bu to meyit ya. Aşir kotene ver şîne. Yoksa aşir nêşîne, hukmat bese nêkerdêne. Mixarî bî konî. Ju mordem helayî bî. Pî. Sêrde mi nêdî. Sêrde hetê pî Axdadî, Xobatike dî. O laj dî mi ya, laj dî mi dî. Hep Polat. Çê bîyayî bî. Ma şîme çê dî. Çêna, çêna yê Polat, cî Heyderî ra de. Ama çînê bîyayî, mordem. Ya qisê de henê bî ke. Pey mordemon dî berkisa. Bî. Man. Mêrdê Kirmanc to deranca, deran, ba, ba. Bale, to deran, to ra nêba deran, deranca wanena, deran danê ber. To deranca yê. Ewro guna mi to ki jüme nîgirî, çi, se keno? Ez goş îta îta de bozî mi bale, gerek ti vazî ki, no, Kirmancî ma, ma û pîyê ma jû bîyo. Qirayîsê miletî, qirayîsê 38 o. Qirayîsê domanî. Têde arê dîyo pêser, vengê Silê Qijî de bîyo qilatî. Uyo ke nika hona ma vîneme, besekeme, gos dîme, seda dey hona bêro gosine ma, Silo Qiz o teyna o mendo. Muzîkê verêcê kan, eve zonê Silê Qiz, eve vengê Silê Qiz yenê gosine ma. Însan ke gosna Silê Qij ser, hetê ra zaneno ke, yanî muzîkê Kirmancî yo. Ama hetê bîn ra kî, yanî kilamon, ma kî yanî gosna kilamonê ser, qeydayê ser, însan ferq keno ke o zerrê xo de yanî zaf cayê de orîjînal der o. Çitur ke Seyîd Riza sembolê de 38 yo. Silo Qiz kî sembolê muzîkê kirmanckî yo. Tabî xeylê hozanê ma, sayîrê ma estê. Î ke ma nika zoneme, vajime Sahîder Sey Qajî ra nat. Xeylê hozanê ma estê, yanî hên eve name yenê naskerdene, ya kî lawikê hona nika vajînê. Ama êndî ez hên zon ke Silo Qiz bî jû sembol. O kî jan de hata nika royê îmanê xo hasil bîyo. Sava înan xurîna Silê Qiz zaf giran a, çike Silo Qiz mabênê royê Kirmancîye bi mabênê nî berrê ma yê peyîn de şindor o yanî. Yahut da vajim ke jû cincile ke bîya ver çimanê xo, jû helqa wa. Yanî uza de ke vişya, Silê Qij ra vişya.